dari Deli Serdang ya pemirsa, torang beralih ke Desa Tumaluntung, Minahasa Utara, di mana di sana ada Opa Pande dan juga Oma Nona yang so 30 tahun jadi petani gula aren. Indonesia, negara yang dilewati garis khatulistiwa ini, menyimpan berbagai macam pohon dengan segala pemanfaatannya. Provinsi Sulawesi Utara juga banyak ditumbuhi pohon enau atau warga di sini menyebutnya pohon seho. Tanaman jenis palma ini sangat dimanfaatkan oleh warga Bumi Nyiur Melambai dengan membuat gula aren atau gula merah. Salah satunya, Opa Pande dan Oma Nona di Desa Tumaluntung, Kecamatan Kauditan, Kabupaten Minahasa Utara. Kedua petani gula aren ini bukan sekedar petani dadakan. Kedua pasangan suami istri tersebut sudah menjadi petani gula aren sejak 30 tahun yang lalu. Di tengah ganasnya bumi yang sedang berpandemi, keduanya saling membantu untuk menyambung hidup di hari tuanya. Proses pembuatan gula aren terbilang cukup mudah. Hanya mengambil air nira yang manis untuk menjadi bahan utama membuat gula, yang kemudian dimasak pada kuali yang lumayan besar selama kurang lebih 3 hingga 4 jam. Ya, Opa, jadi yang bikin gula merah itu bagus dengan nyanda apa depe faktornya? Ya, bagus nih, Pak, ini nggak ada campuran. Oh, berarti ada yang suka ada campur? Ya, ada tuh bagian lain, campuran pepaya tuh sedikit. Kalau begitu. Jadi banyak tuh gula, tapi tawar. Langsung nggak manis. Oh, iya, iya. Sebanyak taru di kukis, nggak manis. Iya, pantasan sama yang gula-gula rupa Jawa. Ada gula-gula Jawa campuran. Begitu kan nggak manis tuh. Iya. So campuran pepaya masa itu atau samiki. Samiki dorang kupas. Kalau dorang opa di sini memang masih pakai asli ya, cuma gula. Asli. Cuma ini. Gula saja dan nggak campur. Dalam satu kali panen air nira atau air saguer, Opa Pande mampu membuat gula merah hingga 15 biji yang dijual dengan harga yang murah, hanya 10 hingga 15 ribu rupiah per bijinya. Untuk kualitas, gula merah yang diproduksi oleh Opa Pande dan Oma Nona berkualitas baik yang dibuat dengan cara tradisional tanpa memakai bahan kimia campuran. Nah, gula merah atau gula aren mempunyai rasa yang manis, sama seperti kedua pasangan suami istri ini yang mempunyai kisah manis untuk bertahan di tengah pandemi COVID-19. Eka Putra melaporkan untuk Kawanua TV. Iya, itu dia pemirsa yang mo suka cari gula merah atau gula aren yang jaga beking dari air nira asli, boleh jo pasiar ke Desa Tumaluntung yang ada di Minahasa Utara. Di sana depe gula merah nda ada campuran sama sekali, jadi betul-betul masih manis ya pemirsa. Deng bagus sekali kalau torang mo pake makang dengan ubi rebus misalnya, atau campur di sagu misalnya, atau dengan kue-kue kering juga boleh. Informasi tadi sekaligus mengakhiri torang pe perjumpaan di pagi hari ini pemirsa. Kita Regina so mo pamit undur diri. Kawanua TV, torang pe TV, selamat pagi, sampe torang baku dapa ulang.